Oke, kali ini kita memulai pemodelan banjir menggunakan Hexpress. Softwarenya dapat di-download di situs ini. Oke, pertama kita siapkan DEM-nya. Kebetulan ada DTM dari ini Sungai Cipamokolan. Kita coba buka. Ini kalau dibuka ketelitian 1 meter, sekitar 1 meter. Langsung aja buka Hexpress versi 507. Oke, pertama kita buat projectnya, file new project, tempatkan di kita beri nama, kemudian oke. Pastikan satuan unitnya adalah SI, satuan internasional. Cara mengubah, kalau masih belum berubah SI, dari sini unit system, dan pilih yang sistem internasional. Oke, sekarang buka Fastmaper. Lalu kemudian kita ubah proyeksinya. Nah, sepertinya kalau kalian belum punya, bisa dibuat sendiri dari ArcMap. Kalian add aja DEM-nya. Oke, kebetulan ini ada di zona 48S. Kalian buat di buat terserah satu poligon atas gitu ya. Lalu coba dibuat save edit, stop edit. Nah, kembali lagi ke sini. Jadi yang telah kita buat tadi langsung ada di sini. Batas PRG. Kita open aja. Oke, kemudian kita oke. Selanjutnya kita pilih tools, new terrain, tempat dari DEM kita, open. Nah, rounding precision 1/28. Kita ganti defaultnya bisa 1/32. Oke, kemudian kita create. Oke, selesai. Ini tergantung kecepatan komputer kalian. Terus ini hasilnya. Kemudian kita ekspor buat tampilan backgroundnya ke JPEG ya. Oke.
Oke, kemudian kita load gambar yang udah dibuat tadi. Oke, kalau sudah kita close, balik ke edit geometric data. Oke, lalu cek list yang tadi. Oke, selanjutnya buat area yang kita modelkan. Klik 2D flow area. Tekan shift untuk penggeser. Kalau sudah, double klik, kita kasih nama. Oke, selanjutnya klik 2D flow area. Oke, lalu kita generate. Kebetulan ini dia punya 1 meter, jadi bisa kasih kecil 10. Jadi kalau semakin nilainya semakin kecil, dia akan semakin rapat, tapi prosesnya juga akan semakin lama. Generate ada sekitar 30.000 cells. Kemudian kita oke. Selanjutnya kita buat dataran rendahnya, berarti ada di sebelah selatan.
double klik, kasih nama dataran rendah. Oke, selanjutnya kita save geometri. Kita beri nama lalu oke. Lalu kita isi kondisi tiap bagian sungai. Edit unsteady flow data. Oke, di sini kita punya 3. Ini sungai Cipamokolan, nah ini sungai Cidurian, dan ini dataran rendah. Oke, kita mulai di sungai Cidurian. Nah, klik di sini dulu, lalu pilih flow hidrograph. Oke, lalu kita cari datanya. Kebetulan ada data di Wikipedia ada Cidurian, dia debit rata-rata maksimalnya 80 meter kubik per detik, minimalnya segini. Tapi ada juga di paper ini sungai Cidurian. Nah, kita menggunakan ini dulu. Jadi ada tiap hari ada debit. Ini kita copy ke Excel. Nah, kita misal kita sudah copy di Excel seperti ini. Oke. Nah, kita misal mau ngambil dari 100 data dari bulan Oktober, biasanya musim hujan antara Oktober mau ke Januari, jadi mungkin pas tinggi-tingginya. Jadi kita ambil dari 1 Oktober sampai 100 hari, mungkin sampai 8 Januari. Nah, ini copy sampai ke bawah datanya. Ini di copy, ini pindah. Jadi ini dipindah ke bawahnya sini. Terus dilanjutin ini, dilanjut tambah ini. Jadinya ini kita copy. Ada 100 data. Ini satuannya meter per detik, meter kubik per detik. Seperti yang kita lihat di sini. Satuannya meter kubik per detik. Oke. Kita kopikan. Klik di sini. Kadang kalau kita belum menggantinya, ini satuannya masih CFS, yang artinya feet per detik, kubik feet per detik. Nah, ya. Kita Ctrl V. Oke. Nah, ini pilih 1 hari. Oke, waktunya kita dari tanggal 1 Oktober 2020. Oke. Nah, ini jamnya. Kita mulai dari jam berapa? Misal dari jam 1 siang berarti 13.00. Oke. Selanjutnya kita isi ini 1. Oke. Kemudian kita oke. Bisa kita lihat dulu plot datanya seperti ini. Oke. Kemudian kita oke. Ini nggak usah di checklist ya. Oke. Lanjut ke sungai Cipamokolan. Nah, apabila punya data yang lain, kita bisa menggunakannya. Karena kita nggak punya, nah, kita pakai data yang sama di sini. Nah, ini berakhirnya jam berapa, kita isi jam 6
misalnya. Oke, dia berakhir di 8 Januari. Misi 1. Kemudian oke. Nah, sekarang yang dataran rendah, kita klik di sini, kita pilih normal depth, kita isi 0,01, berarti 10 cm apa ya. Kemudian kita oke. Oke, kalau sudah, kita save file, save unsteady flow data, kasih nama, oke. Oke, selanjutnya kita akan mulai simulasinya. Close, run unsteady flow analysis, kita checklist. Starting 1 Oktober jam 1 siang, berakhir jam 8 Januari 2021 jam 6 sore. Oke, lanjutnya kita pilih ini 1 hari karena data kita per 1 hari. Oke, selanjutnya kita save. Oke, setelah itu kita klik compute. Ada error. Oke, kayaknya kesalahan di penamaan jam. Oke, ada kesalahan di pemberian nama di waktu. Kita edit dulu. Langsung isi durian, kita edit. Nah, kita pilih yang use simulation time. Oke, ini ganti 0000 jam 12 malam berarti. Oke, kalau sudah kita oke. Berikutnya yang mengisi pemukulan, kita rubah di use simulation time sama, terus kita oke. Nah, selanjutnya save, close. Kita balik lagi ke sini, kita klik to the area flow area, kita generate lagi hanya 10, tetap generate, yes, terus oke. Oke, sudah. Kita balik lagi, run unsteady flow analysis, sudah benar semua. Lalu kita compute. Oke, ada error. Nah, errornya di sini terbaca line 626, line 876 sama 537. Nah, setelah saya cari tahu di forum, ternyata jawabannya adalah kita harus memundurkan ini, area yang dataran rendah ini di luar garis. Kita mundurkan garis ini di luar garis perimeter. Jadi garis yang dataran rendahnya tadi kita keluarkan. Caranya edit, move point, check, kita zoom,
langsung aja tarik. Oke, kalau sudah, kita to di flow area, kita generate lagi. Oke, kembali lagi. Kita tunggu. Mungkin sampai 5-10 menit. Saya pause dulu. Oke, karena lama kita cancel. Kita edit dulu. Nah, kita jadikan fix start time nya 1 jam saja intervalnya. Jadi ini nanti tiap 1 jam kita ubah itu. Jadi berakhirnya hanya 4 hari sampai 5 Oktober. Oke. Demikian juga yang Sungai Cipamukola. Oke, udah. Oke. Lalu save. Kemudian close. Run. Unsteady. Nah, kita rubah di sini 1 menit. Ini 30 menit. Oke. Kalau sudah compute. Oke, sudah selesai. Kita close. Kita lihat hasilnya. Ini hasilnya. Kita play. Nah, seperti itu. Kita juga bisa mengekspornya. Kita pilih yang maksimum.
Bisa juga memilih tiap kondisi. Lalu pilih raster base terrain, save map, compute. Oke, lalu kita lihat hasilnya. Nah, ini kita coba buka di ArcMap. Kita rubah simbologinya. Oke, seperti ini. Kita juga bisa tambahkan base map. Nah, seperti ini hasilnya.